jatuah baju baluluak. Kali patah. Sampiang tangga. Ko dak kini lah baa nyo. Mambana ambo ah. Iyo, panjang lo tu surahnyo. Iyo lah, mati. Laki mati tibo siko, tak ado nan bitu, eh. Iyo. Lah saketek. Iyo, nampak pangulu ndak buliah lari. Tu ciek. Lari tu baa, bukan balari. Kalau balari sacaro fisik, ambo yakin, ambo nan dak bagala pangulu kini ko, jarak 50 langkah ka rumah bini ambo, lai kok ujan ari mo lari mah. Nan isi lari tu bukan itu. Lari dari kanyataan garih kapanguluan, indak disonsong masalah jo kamanakan doh, lari awak dari itunyo. Salah pangulu. Tu pantangan dah. Jadi sonsong masalah ko, mangko kusuik pandai manyalasai, karuah pandai manjanihi. Larinyo indak pangulu tu rancak, salin sajo ka nan lain. Jadi raso ati ambo dek ari lah lewat 10, bukan ambo nak nambah. Ambo kecekan ka si Rinto beko, bisuak diulang sakali lai kamari, supayo agak banyak saketek, kok ado tampek nan agak ka bawah, gai. Ah, nak bacampua jo kawan dunsanak awak dari bawah, jan awak solo mandapek, gai. Ah, rancak bana nyo, baliah-liah tagak itu, ah. Jadi, ambo raso, kok ado nan takareh talunak samalam kini ko, ah. Jadi, urang rantau. Urang rantau. Mau minta mengerti, Bang. Iyo. Itu ambo kenalkan ambo dulu. Namo ambo Rijal, gala Sutan Manaro, Bupati Muslim Bengkulu, kebetulan pulang kampuang. Dek Bupati mandanga kaba kamari, ambo dah marangkek. Manyampiang kawan. Di Minangkabau ko, kalau ambo ndak salah, duo namonyo harto pusako. Dek kami, dek banyak lupo, dek lamo ragu, abah tolong batarang, baa nan pusako tinggi, baa nan pusako randah, baa sampai ka haknyo. Sajam bana. Saketek tu tadi. Iyo, iyo. Sajam yo. Sajam. Sajam bana. Iyo. Itu kan darah rantau, Dik, tu, ah, Pak. Iyo, sajam ko. Singkek-singkek sajo. Pusako, ndak rancak bananyo. Pusako randah dari ayah. Tapi mangkonyo manjadi pusako sasudah ayah mati. Kalau iduik ayah, pancarian ayah namonyo baru. Barang nan asa banamo pusako, urang nan punyo, nan manganggam arato pusako, baiak pusako tinggi lah mati. Barunyo jadi pusako ka awak. Nah, nan ciek pusako tinggi. Nan pusako tinggi ko barang nan awak dapek-i. Ndak pandapek doh, kalau pandapek buek urang tu. Kalau barang dapek, ado barang urang nan tacicia tu. Hah? Barang didapek-i. Adolah salamo umua ko, dana kecek Datuak Ambasa ka ambo, ayah-ayah ambo. Baa sawah kon sabananyo, kayak? Lah iko umua den, nah. Kecek ina den, kecek amaknyo ni. Lah hanyo jo buek sawah ko mah. Lah didapek jo bantuak iko adonyo. Kan ndak tantu dinyo urang nan manuko den. Kalau itu nan dijua urang kininyo, ah, tu nan sasek siang namonyo. Iyo, barang nyo dapek-i, itu kan nyo jua tu. Kalau barang awak dapek-i, agiahan ka urang nan mandapek-i, mangko banamolah nyo warih bapanjawek. Hah? Kalau urang sumando, batambah bodoh lah jadi urang sumando. Iyo, ndak dililik utang kasudahnyo dah. Di urang sarawa tapakai doh, awak basandang beko kasudahnyo. Eh, ambo lah caliak urang mando jua arato pusako niniak mamak ko di Padang. Iyo nyo sandang sarawa di jalan. Iyo, dia orang gilo, ya? Iyo, itu jadi. Ambo mangecek di tu nan tak namuah, jadi nyo sandang sarawa di jalan. Itu lah bakal. Iyolah, tukar kan. Ya, ado yang ngecek pusako randah tu bisa jadi pusako tinggi. Pusako randah, pambagian ayah. Kan duo bagi untuak awak. Sabagi untuak padusi. Cuma kabutulan malang saketek awak laki-laki dilahirkan di Minangkabau. Kutiko awak punyo arato pusako nan dari ayah tadi dapek pambagian, awak maraso batulang kuaik, bagian sa ka adiak jo kakak, ambiak sa lah di kau. Aden lai batulang kuek je bakureh, cari bila aden di rantau dulu. Kan baitu. Nan paragiah awak tadi ka dunsanak awak, kutiko lahia anaknyo ko paninggalan mamak ang ko mah. Kecek anak itu lo ko paninggalan gaek ang ko mah. Kecek anak itu lo ko paninggalan anduang ang ko mah. Ka level kaampek tu lah jadinyo pusako tinggi, manamonyo pusako susuak atau arato susuak. Mangkonyo urang sanenek balain arato, jan heran dulu itu. Baa kok iyo sanenek awak jo urang tu? Nenek nan gadang, nenek nan ketek, baa kok dinyo banyak arato awak sanenek? Kadang gaeknyo pandai mancari sari dek awak, urang gaek awak indak tu. Oh, lalok ka lalok. Oh, lalok ka lalok. Yo, bro. Lah jadi nggo itu dulu tu. Panjang carito ka disabuik, jadi ambo mintak bilo-bilonyo awak ulang sabaliak. Ambo sampaian ka si Rinto, ndak manyanang ati dunsanak awak di Malalo tu. Oh. Jadilah tiok bulan ko wirid lengkap tiok bulan gitu. Ambo bituan beko. Lah. Jadi, kok takareh talunak, kok ado nan indak manyanang dalam ati, bukan ambo sangajo, tapi kadang-kadang, pertanyaan ko nan manyalahan mangambangnyo. Jadi, andaknyo untuak bisuak-bisuak ko, kalau ado ka batanyo jo, ukualah Minangkabau tu jo bahaso Minangkabau. Jan diukua jo baju urang lain. Lah sampai ambo ka Jakarta badiskusi persoalan matrilineal tu, ah. Indak duduak jo bahaso Minang, dek dak awak magiah. Kutiko urang datang Balando kamari, dek inyo bamasokan diri ka ayahnyo, dek inyo ka kuek ayah, patrilineal namonyo, awaknyo agiah se matrilineal bamaso ka ibu, ceknyo. Padahal itu ndak tapek jo awak doh. Dek niniak mamak awak salamo ko baiyoan lo, dek urang cadiak pandai, dek urang panulis buku. Mambari kakuasaan kapada ibu, awak ndak mambari kakuasaan kapada ibu doh. Awak ganggam bauntuak, hak, apo, ganggaman kunci induak awaknyo, bundo kanduang ganggaman kunci di Minangkabaunyo. Apabilo dimintak dek niniak mamak sawah tu sagiahan ka si anu, ambiaklah kecek bundo kanduang, baru nyo agiahan kuncinyo. Nyo ganggaman kunci, nah, mangko banamo lah bundo kanduang tu Ambun Puro ganggaman kunci. Ndak kakuasaan mutlak doh. Tapi kutiko tarjadi pagang gadai, manuruik adaik tu tigo level urang nan harus jadi sasi tu. Level anak, level etek, level nenek. Ndak buliah salevel urangnyo jadi sasi tu, manuruik adaik. Kalau salevel urang jadi sasinyo, manuruik adaik, kalau urang tahu, batal parjanjian tu mah. Nyo harus tigo levelnyo. Buka aja lah. Niniak mamak buliah kau jadi sasi? Hah? Niniak mamak buliah kau jadi sasi? Indak buliah, TM. Deh, ande. Baa lo niniak mamak jadi sasi. Kalau untuk urang lain, buliah. Lua Minang. Hah? Lua Minang. Iyo, pi jadi sasi nan batanyoan. Jadi sasi a kini ko? Jadi sasi a ko? Kalau jadi sasi di suku lain, buliah. Tapi, itu kan sasi dari pihak urang lain. Dari sasi urang nan punyo arato, tigo levelnyo buliahnyo manekan. Umpamonyo urang Koto, nan manggadaian sawah. Tigo sasinyo, tigo tingkek sasinyo, nenek, mandeh, anak. Itu kan samo gadang buliah? Ndak buliah lah. Itu manuruik adaik. Walaupun nan tarjadi kini urang nan cadiak sajo jadi sasi. Ah, si anu lai amuah mah. Ah, jadi sasi ciek. Si anu lai amuah mah jadi sasi ciek. Iyo. Ha. Atu, ha, tu nan adaik salingka nagari, ya. Buliah ambo tarimo lo, nyo ndak lo manyalahi ambo doh. Tu nan adaik salingka nagari. Kalau niniak mamak ko sasi untuak urang lain, buliah. Manuruik adaik. Tapi sasi untuak dirinyo ndak buliah doh. Ah, ko. Artinyo, sasi untuak dirinyo tu mukasuik ambo. Kan ado urang Koto umpamonyo. Sasi lo untuak urang Koto, ah, ndak buliah doh. Walaupun balain pangulu tu. Ndak buliah doh. Randah ni, Mak. Hah? Randah yang jadi. Tantu iyo niniak mamak ka jadi sasi. Tapi kalau panggadai kan perlu mamak. Hanyo mangatahui ndak sasi dah. Mangatahui. Oke. Oi. Mangatahui sasi tadi, Otek. Ha. Ado dalam bahasanyo kan, dalam bacanya, saksi. Ado mangatahui kan saksi tu. Ya. Oh, ndak. Itu tahu mah. Tingkatan. Saksi itu kan dilihatnya kan. Nah, tu. Ndak. Secara fisik, iyo samo. Ya. Tapi marwahnyo tidak. Marwah tinggi. Kalau sasi tu buliah urang lain. Hah? Hah? Niniak mamak nak cari sasi. Tapi niniak mamak mangatahui je sasi tu. Iyo, sacaro fisiknyo samo. Tapi katonyo ndak kato sasi tu doh. Kok ndak diketahui niniak mamak batal. Iyo. Ndak, duduak tangah dulu. Hah? Hah? Kalau mangatahui berarti sasi tu kan. Dia tahu kan? Yang saksi kan tahu. Itu mangkonyo sasi tu urang lain. Itu mangkonyo sasi tu urang lain. Sasi kawin, anak awak dinakahan lai buliah apak eteknyo jadi sasi. Iyo beda mangatahui, kalau ndak ado mangatahui batal. Hah? Kami suko dah berlaku. Ini mamak mengetahui si A mengetahui. Iya. Walaupun, iya, walaupun secara fisik, awak jadi sasi lo. Iyo, batua. Pas, pas. Iyo. Marwah balain. Sasi. Marwahnyo balain. Kalau demonstrasi, sesuai kata senang saksi. Iyo. Iyo. Batua tu, marwahnyo balain. Wali nagari nah jadi sasi dah. Ketua KAN nah jadi sasi kalau ukuran marwah dicaliak. Nyo tahu mah. Nan urang nan tahu tu jadi sasi sadonyo, iyo. Tapi marwahnyo sangaik bedo. Kutiko nyo jadi ka pangadilan pun marwahnyo bedo. Barangkali itu nan paralu, bilo-bilonyo awak ulang baliak, alun manyanang lai doh, panjang, banyak lai. Banyak nan ka dikaji lai. Jadi, malam kini lah, jadi ambo iko-iko dulu. Baliak lah, labiah kurang, kok ado takareh talunak, bari maoh ambo. Indak ambo sangajo doh. Cuma ambo mangecek ko kadang-kadang yo indak bapalumber gitu ah. Iyolah, lapeh-lapeh sajo. Jadi bari maoh ambo nan sakadang-kadangnyo, ambo sudahi dulu. Inggo iko, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya bulan baru.